Mien Nomen es Hein Weber, ekj well hia soo een Zeichnis metdeelen un ekj well Gott to de Ea vetalen, waut Gott en mien Läwen jedonen haft. Ekj sie oppjewossen, jebuaren en Luanda un äwa däm, ekj sie jesäajent met eene Fru un vea Kjinja. Wie sent 7 Joa befriet, ekj sie dankboa. Un Gott haft ons väle veschiedne Dinja enjefieet, wua wie uk dankboa fa sent. Un ekj well ieescht een bät aunfangen, woo Gott ons jefieet haft en ons befriede Tiet. Ver mien Befrieen, wie dan bloos aus wie de mieeschte wudden sennen, opp de Gauss. Ieescht en School jegonen un dan opp de Gauss un dan, oba aus wie befriet wieren, wie wieren 6 Moonat en Luanda, dan fuaren wie dan emma no Kanada un dan trigj. Doa wia noch aun de 17 un dan aun de 19 fuaren wie dan wada hia han, daut wia dan aules toojekjt, wua Covid-Tiet aunfunk, wua aules sikj soo schwierich neem. Un daut wua ekj äwa nodenkjen deed, wua ekj, waut doa kjeem, wua ekj äwa nodenkjen deed, waut mien Läwen nich met Gott jäajenäwa stemd, un mie wort äwa däm uk sea angst. Waut wan daut dit wudd brinjen, daut de Moltieden wudd oppkomen, ooda Triebsoltiet wudd eemol gaunz em Kjarpa met nopp sennen. Mie jinkj daut aula toop sea schlajcht. Ekj haud eene sea schwoare Tiet. Ekj haud eene sea groote Angst uk fa daut Jerecht, waut doa sennen, daut de Triebsoltiet wudd komen, ooda irjentwoo haud ekj sea Angst. Ekj läwd en eene sea groote Angst. Un dan to Wienachten kjeem dan en 2019 de Gruppen. Ekj sie een bät too bosich jewast. Ver daut de Jrenzen toojinjen wieren, de Gruppen wieren von Waut es Woarheit, un jinkj ekj dan doa nenn. Un dan kunn ekj doa soo daut vestonen, daut de Wienachten haud mea aus bloos Jesus sien Jeburtsdach jefieet. Daut wia daut noch, daut dee haud onse Sinden betolt. Un wan hee bloos jebuaren wia, dan wia daut nich vollbrocht worden. Dan must hee ons Kjriez vollbrinjen. Daut waut ekj doa noch vestonen kunn, daut doa wia mea doahinja. Un dan muak ekj mie mol Jedanken äwa, daut ekj haud selfst perseenlich noch mau sea weinich Bibel jeläst, no School gonen. Un daut wia ekj dan aunfangen un dan haud ekj dan uk jiedet Mol mie selfst must froagen, woo de Bibel soo werkjlich soo kloa räden deed. Un emma wada kjeem ekj sea kort un ekj funk mie aulawäajen kort. Un vejinj eene jewesse Tiet, ekj haud daut vestonen, Mensch must de Wadajeburt haben, en dän Himmel to komen, oba irjentwoo kunn ekj daut noch nich vestonen. Jo, mie hia soo, ieeschtens, 1. Johanes Kapitel 3, Varsch 36 eemol to läsen. Dee Varsch muak mie eemol sea äwa nodenkjen, uk Johanes 5, Varsch 24, oba ieescht well ekj Johanes 3, Varsch 36. Daut sajcht: Wäa aun Gott, wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen. Un wäa dän Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja. Doa, soone Dinja, wan ekj soone Dinja läsen deed, daut muak mie sea äwa nodenkjen. Wan ekj unja Gott sien Oaja wia, woo Gott wudd, wan hee wudd trigjkomen. Un daut haft mie foaken eene groote Angst jebrocht, emma wada, oba ieescht woo kunn ekj daut gaunz vestonen, daut een Mensch brukt de Wadajeburt un dan kaun uk frie woaren. Un en eene jewesse Tiet lota, en 2020, veleicht een haulf Joa ooda soo, dan läs ekj eemol en Lukas, de 17. Kapitel, Varsch 24, un daut sajcht: Wiels de Menschensän woat en sienen Dach soo sennen aus een Blitz, dee äwa aules dacht, waut unja dän Himmel es. Un doa vestunt ekj daut eemol, daut wudd äwa de gaunze Welt toojlikj sennen un daut wudd soo aus een Blitz soo pletslich sennen. Un, na jo, daut emma wada schauft daut bloos doa noch aun, daut ekj fercht emma wada dolla un emma wada fercht mie, wan daut eemol wudd waut doa sennen. Un no dit, waut ekj daut jeläst haud, wia daut eene weinje Tiet, un dan kjeem eene Sort von miene Elren. Dan wia daut sea hunjsch. Un ekj wia met een gaunz bedrekjtet Hoat. Ekj wensch mie bloos, wan ekj noch wudd bie Tus komen, dan wudd ekj daut aunnämen, waut Jesus fa mie jedonen haud. Un ekj wull, oba doa haud ekj daut noch nich, haud ekj mie noch nich to Hoaten jejäft, daut ekj daut aunnämen wudd. Daut daut toorieekjt, waut Jesus aum Kjriez miene Sind betolt haud. Un dan, aus ekj dan tus wia, ekj neem daut fuaz aun un ekj jinkj em Jebäd un ekj fruach Gott om Vejäwunk un ekj kjrieech Vejäwunk un daut wua ekj dan Fräd kjrieech fa daut Jerecht. Oba no däm haft mie daut noch soo un soo väl een bät jetwiewelt, oba wan ekj dan kjikj no de Varschen en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 17, doa sajcht daut, Daut Gott siene Leew aun ons aunjekomen es, wiest sikj doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, en dän es de Leew noch nich tusich jeworden, wiels ferchten deit eena sikj fa Strof. Wan ekj dan no dit kjikj, dan moakt mie daut aula wada frei. Un daut ekj kaun mie freien, daut ekj sie loos von de Angst. Un uk, mie haft et aul eenmol jeholpen, wan ekj, soo jesajcht, wua ekj eemol dan en Twiewel nenkjeem, dan läs ekj en Galata 5, Kapitel 5, Varsch 4 un 5. Doa sajcht, wan wie derch daut Jesaz wellen jerajcht woaren, dan hab jie von Christus loosjemoakt un sent von de Jnod aufjefollen. Onse Hopninj es, daut wie derch dän Heiljen Jeist un derch dän Gloowen ver Gott jerajcht woaren. Daut feelt sikj opp eemol soo, daut, na jo, eena moakt emma wada Fäla un eena kjricht daut soo aula nich han, äwa däm dan, wan ekj daut bät to hoolen, eena saul volkomen woaren, un daut es onmäajlich. Wie kjennen nich volkomen Menschen woaren, daut sajcht Reema 3, Varsch 23. Un dan moakt mie daut twiewlich un ekj läs hia, dan felt mie opp eemol, de Gloowen moakt mie ver Gott jerajcht, oba ekj saul wada doano sträwen, daut ekj bie Gott woljefaulich woa. Un soo sent emma wada Varschen, waut eenem dan trigjhalpen. 1. Johanes Kapitel 2, doa hab ekj Troost jekjräajen, de ieeschte Varschen, doa soo, wan eena sikj vefälen deit, daut hee kaun uk wada Vejäwunk kjrieen. Un soo moakt eenem daut emma wada Moot, wan eena de Bibel läsen deit. Oba hia, wie haben noch 1. Johanes Kapitel 1, Varsch 9, een bät de Varsch to bekjikjen. Veleicht ieescht wäa daut horchen deit, sajcht veleicht, woo kaun ekj frie woaren? Un daut es eemol, wan wie daut jleewen doonen, waut Jesus fa ons jedonen haft, daut aunnämen, un dan oba, wan wie onse Sinden bekjanen, daut es 1. Johanes 1, Varsch 9. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Soo, wan wie Vejäwunk kjrieen, dan woat Gott ons von aule Onjerajchtichkjeit reinjen. Wan wie woaren Gott nofoljen, wie woaren daut Wuat läsen, wie woaren bäden, met Gott Jemeenschoft haben. Wan wie fuaz nich volkomen sent, oba wan wie een Biespel wellen nämen, dan dit, veleicht een kjlien bät aundasch vestonen, nich fuaz aules aunziehen, dan wudd wie veleicht sajen, wan wie irjentwaut oppfreschen em Schaup, maun haud sikj soo jesajcht, wie freschen em Schaup opp, doa mott Oabeit to doonen, doa mott jeschieet veleicht ooda glaut jemoakt ooda jewesse Dinja aunjedonen. Daut trajcht Oabeit no eene jewesse Tiet, dan lat daut gaunz aundasch. Soone Varschen haben dan bie een Brooda em Harn ooda enne Jemeent mie erkjläat un dan jeft eenem emma wada Moot, daut wan eena kort kjemt no Gott gonen, dee woat ons reinjen. Wan wie mau woaren no Gott gonen, wan wie ons vefälen, ooda uk wan ieescht wäa sajcht, ekj wudd aul soo jieren wellen, dan daut ieescht een aundra, aun wäm du vetruen kaust. De Bibel haft de Woarheit bennen un daut kaun ons uk raden, wan wie daut jleewen un aunnämen.